Пӗр ҫурт вырӑнне теприне пӑснӑ. Канаш хулинче ҫакӑн пек пӑтӑрмах пулнӑ. Телее, вӑл ӑнӑҫлӑ вӗҫленнӗ. Ку тӗссӗр пӗр хутлӑ барака 1989-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа вӑл йӑлтах юхӑнса ҫӗрме ӗлкӗрнӗ. Кунта ҫынсем пурӑннине ӗненес те килмест. Авариллӗ ҫуртпа юнашар тепӗр ҫакнашкалах барак пулнӑ. Вӑл кивӗ ҫурт программӑна кӗме ӗлкӗрнӗ. 9-мӗш А ҫурт вара темшӗн унта лекеймен. В конце 2018 2018-мӗш ҫул вӗҫӗнче Канашри прокуратура уйрӑмне Зеленый урам 9-мӗш А ҫуртри хваттер хуҫи пулӑшу ыйтма килчӗ. Подрядчик юнашар ҫурт вырӑнне вӗсене ватма тытӑннӑ. Ҫуртсенче никам та пурӑнман пулин те. Канашри прокуратура уйрӑмӗн ӗҫченӗсем суд урлӑ ыйтӑва татса пама пулӑшрӗҫ. Ҫапла прокуратура ӗҫченӗсем пулӑшнипе айӑплисене явап тыттарнӑ. Хваттер хуҫипе ун 18 ҫула ҫитмен ачине тата ашшӗпе амӑшне Канаш хулинче хӑтлӑ хваттер уйӑрса панӑ.